Haino hai belai kheno uanama singcha mapli kachaibaikha dadak sidak mapli social media o mokol baithang eba khuk baithang. Hingkhe tei tak tei bok chwng location o puilano video ni mapli nugui no kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tini video bo bahai wngno. Hingkhe tak tei bok chwng location tini video bo bahai je haino hai belai kheno chini bukhukjwk khoroksa haino hai bini bwsai kubuni bwrwi twlangwi phatar hasteo khar thangmani yagulo bisa bisingni tongwi phaimani yagulo. Aboni yagulo belai kheno haino hai nogo phainai bini bihikno kubuni chwla bai nukmani yagulo belai kheno chini o takhuk bini ex bwsaino eba bini bwsaino da bai tanwi bwtharwi chikha. Tei aboni yagulo belai kheno tabuk jora twi patimung kotor patiwi thangkha eba belai kheno ur nanglaijak. Tamoni hwnba obo hai khe haino hai chini o takhuk haino hai bihikno thanai salo bisa bisingni obo hai kubuni bwrwi twlangwi kharwi thangwi kubuni jaga thang tongwi mani yagulo haino hai nogo phai phirwi bini bihikno eba kubuni chwla bai nugwi nai bo belai kheno jolijagwi nai bini o bwsaino tanwi bwthar chikha. Tei aboni yagulo belai kheno tabuk jora twi uanalaijak eba belai kheno patimung kotor patilaijak. Phaidi tei tak tei bok chwng location chwng bisi kok sayawi chini tei tak tei bok chwng location ni khukni bisingtwi eba chwng o je bini bwsai tanwi bwtharjaknaini hikni bisingtwi eba bini bihikni khukni bisingtwi kaham khe khwnai nailaina. Bo tamo hinwi chini Tiprasa lukurokno eba naithok Tiprasa lukurokno kok kwcharwi sai khwnarikha chwng amo kisa kaham khe buji nailaina. Hingkhe tei tak tei bok chwng location no kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. O je tinini gotna bo thaya wngkha eba bo time wngkha, tamni bagwi o gotna gotina ni nogo bwswk chal? Chini nogo to motamuti chalo, haiphano chwng gana gana no. Jai hok, chwngbo 3ta, 3:30 o chwng kisa gotna mobile o ano kaisa borok phone khaio ka, hwnkhe ang kisa besto ni bagwi motamuti police tulis proshashan borok tongphuru thangkha spot date o naikha aro nokhla kira aro emonki o thwi rok tongo ba aro twi rok hui motamuti cover khai tonkha, hwnkhe SDPO song phaijak, additional SP phaijak. Bo PS ni under o kwlaimo? Kumarghat PS, chini o 50 Paiploisora, chini o kami gotna jaga incident mani, abono khe NR para hwno ta. Hwnkhe incident ma to, apni song saimani tini phaikha, obo durbhagyajonok khub. Hwnkhe tabuk detail oro ani mwnai bo tongo, borok spot o tongo, apni song media song songkha ba chwng khulugwi ma sasinai. Borok ekta somaj bai bichar bo wnglaijak. Bwsai tei kaisa chwla bai, bwrwi bai thangwi chasmai chama rok ni chwng kisa Moloi Debbarma. Moloi Debbarma. Bwrwi bai. Hwnkhe jehetu chini mwnai bo, jokhon separate bo wnglaikha ba, kaklaikha ba, just bo thaching samani a kokno teisa mention ma khainai aro je buphano suchi rwna thang tini bo nugwi ba wngkha ba bo risi twikha. Jai hok gotona bahai khe wnglaikha tini spot o kwrwi. Tabuk je bo, hwnkhe je jaga thangwi. Tongo de ang nono swngphinai, yang o kok sakana. Hwnkhe je, o je tini je bwtharjaknai, hai khe tabuk je langma rinai, bini kami bai nini kami le bwswk chal? Iko chal ya, chini kheto yang nai, yang nai, iko mukhe Dalong para je thwinai ni Lalong Dalong ni, iko chini kheto ayang nai ro chini NR para. Bini le nukhung khajak da bole? Bini bo nukhung khajak wng khwnao. Bihik bwsa tongo? Bihik bwsa tongo, boni bo kwrwi da tabuk, bortomano masa da mang lai, mane separate lai khe haini khwnao ta. Acha. Tei bole nini mokolo bwtwi hai khe ma tong buini bwrwi rok bai kunu chasmai chamani amtwi hai rok nini mokolo khe kwlai? Abo to bongni bektigoto personal bepar. Chwngbo tamni sasinani. Abo to janja character. Abo to jara. Emne 1:30 somoi rogo wngmano o time aphuru rogo hwnkhe suchi ribai ako bai chair o achuk tongkha ta ganti nok chair o achugwi tongkha hwnkhe cherai khe to mobile nai tongkha. Norok khoroknwi khe da achuk lai? Ehe tongo ani mayo song kwbangma tongbaio chwng to nok borok nok khungsa no buma bupha joto nok khungsa no achukjak. Hwnkhe ang khe to nok kotor o se tongo hwnkhe ani mayo song moloi phaio moloi phaio hinwi sa hwnkhe thangnai kha hwnkhe cherai khe ganti nogo achuk tongjak phatsa khe bam twlang thangkha bwsago kamchwlwi kwrwi pant kangsa rw hwnkhe kapkha chirikhogwi cherai ang thangya ang thangya hinwi chirikhogwi kapkha hwnkhe bini mwnai song nogo bamwi twlang thango. Bini bahanok o jaga hamjwk phainwi tongo masa. Bong oro bam. To kisa Moloi hinnai khe nini tamo kwlai? Ani bwsai no kwlai to bo divorce ribai kha, bo juri sorani to divorce rilaijak bo. Oi bosor kakha norok kaijak laimani? Emne 13 bosor wngkha kaijak. Chwrai rok to to? Chwrai maknwi tongo, masa khe hostel o, masa khe ang bai. Tam bagwi norok divorce wng laimani age? Bo bui bai chasmai tongo, koto bar tongkha to phano kha logwi tongo ang. Hwnkhe o tak je manjakmani bwrwi obo hai khe 1.5 bosor wngkha. Tophano ang khalogwi no tongo. Hwnkhe khalok simi khalogwi tongo, bo wngya, bo nijeno chaya gosi bono divorce ri kwlango ano. Norok divorce wngmani somaj ni hoite da divorce wng na bo jaga court o da thangwi? Wngkha Moyal Chudri ni hoite. O norok divorce wngmani yagulo o je Moyal Debbarma hinnai, Moloi Debbarma. Moloi Debbarma hinnai bo salbrum brum da nwng nogo phai? Phaiya. Hwnkhe tini bwswk dini pore o phai sok phai? Abo der mas akon, je January phaimani phaijak ya boro. Tini phaimani yagulo nono tam saphaibo? Kusa saphaiya, chwrai mungsa se segwi twlang thango. Aboni yagulo? Aboni oro ang chwrai chirikhok kap khangkha, ang chwrai nana thangkha, chwrai nana thangkha, ang bo twlang naikha, ang chwrai seka, seka phai tong gari nono nwng oro sap thangwi gari ni da sokogwi, o gari khe bo da sokbai thangkhe gari khe thangkha tuk tuk khai. Biyang o tuk tuk? Bong no ganani no. Gari tuk tuk twi phai ta? Tuk tuk twi phaio. Bo gari, oh, dang, oh. Da, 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 o jaga da kwtal kagoj bai duljak. Kagoj. Acha, acha, acha. Sokogwi ang yang digi tana, ano tanani phai tankha ang tongma digi khe borok kwbangma tongo. Hwnkhe je tanjaknai. Bo khai to bor bai kunu dusman buya, tam buya, bo tam kharna ba. Hwnkhe jokhon yang wngkong kha ba, nainani hinwi gana o akon, mwthak phamano akon man hinwi bachai tongkha tamo bo sebwi. Abo se uklok twi phaiwi tan, tanwi ri phaio. Aphuru no to sao je nini bai gana songrok ba tiji songrok kwbangma borok tongo. Aphuru borok khe mana khainai maya da? Bo dap twi se phori tongo hwnkhe bahai khe mana khainai ba je gana thangnai tas tanjaknai hwnkhe. Bono bo jaga, bo jaga tanjakha? Bokhrogo kainwi, bo twi oglego kaisa. Bo bai dusman ya ba thangnai to wngkong kha, nahar tongkha ta jaga o. Boni gothona yale ano se wngkong kha ba ano tanan phaima si bo o da. Yang bo bai hwnkhe nok bisingo to bono se nuk phai wngkha, kha hamya de wngkha, akon bono tanwi kwlangma singkha. Keba baba no treatment khaima de bo hingsa wng, saimaya ta suchi rok rijakma de, baba no bo emni chajak ya mole. Nwng le tamo uansuk je, nongni aswk relation, mane nong kami bai kami, nini baba no suchi rinani thang sini o amtwi khe langma ari kha nini, sai phai khe nongni nukhungo, chubanani hai khe ba suchi rinani thang sini o no nini agini chwla amtwi hai khe gotna goti ri kwlangmani nini chwlani biruddhe nwng tamo kok sana muchung? Bono ba tamo mwthwina, bono Nini chwla hinwi je agio nongrok, nini chwla, bini parani mung khe tamo? Jurisora. Biyang, bo PS ni under kwlai? 45 PS kwlai. Nini chwlani mung? Ganganagar Jurisora. Nini chwlani mung khe? Moloi Debbarma. Nini bwkrani mung? Buphani bumung Umesh Debbarma. Thik ase.